Au cœur de la nuit, je viens vous dire ce qu'il y a dans l'entourage du souffle coupé. Des rêves de réfugiés dans une chambre en Occident. Respirer sans savoir. Vivre en nettoyant sa boue. Faire l'amour sous les draps. Charger les téléphones plus longtemps. Donner à manger aux enfants. Une omelette aux pommes de terre. Un sandwich au jambon blanc. Comme si le bonheur était une cuisine qui jamais ne s'arrête. La nuit fait comme un ventre effroyable, un ventre monde, un ventre immonde, avec tous ces cauchemars qui remontent à la tête. La nuit est un autre pays, et je passe mon temps dans les fossés au coin des arbres, sortant mes chiens, mes chats sur des trottoirs verticaux, humant l'odeur des fleurs invisibles, revisitant l'histoire au dos des livres, lisant dans vos pensées vieilles de 5 ans, chantant de vieux airs à travers la brèche des murs, avec mon manteau de velours bleu qui laisse passer la pluie, l'orage, la grêle, les feuilles des marronniers, avec mon manteau de velours bleu qui m'emmène sans savoir. Je m'intéresse depuis longtemps à la relation intime qu'il y a entre le S et le P de désespoir, et puis le D définitif, le O qui sent la mort, le I qui est le seul à rire, le E qui coule du nez, le E neutre, le R qui rame. Ces lettres copulent ensemble, comme un couple adultère, qui génère les brouillards, la rumeur des rocades, le tracé des périphériques, les cendriers froids, les vers vides, les phrases mal entendues, les poings qui passent à travers les portes, les enfants qui pleurent et qui rient tout à la fois. J'ai bu une tisane aux extraits d'ortie douce, devant un écran qui faisait le replay de la guerre, avec des gens dans des caves qui pleuraient sans savoir, ou adossés à un vieux chêne brûlé. Avec l'aube, revoici le souvenir de Stalker, la tempe posée sur un bol de café. Une pensée pour tous les arbres dont on a fait cette table bancale. Avec la force de ma pensée défaite, je déplace mes mots vers la fenêtre, dans la lumière rouge et froide, et je deviens télépathique avec des photos, des négatifs du siècle dernier. Sur l'une d'entre elles, un caddie sur lequel est posé un enfant, qui joue au bilboquet. Je ne sais pas quand remonte le premier sentiment de mélancolie, peut-être quand je suis descendu du caddie. Un pauvre petit diable qui découpe le soleil et s'aperçoit qu'il y a de l'or dans l'aube et de l'eau dans l'aurore.
Ainsi l'enfant connaît la farce subtile du désespoir, un jouet cassé qui lui dit que rien, au fond, n'est immortel, pas même lui. Mais il rit, il survit à ses pensées et prend d'autres jouets. Le matin coulisse doucement par la jeunesse du regard. Tout le monde au travail, les fleurs, les usines, les hommes et les femmes, les chiens, les soldats, les prisonniers. Un matin écrit depuis la nuit, comme à l'autre bout du tunnel. Je fais un bouquet de chemin. Je brûle mes cartes, piétine mon téléphone. J'ai des amis, des âmes sincères cachées derrière les vitres, et de la fumée dans les yeux, plus durs. Marcher en diagonale, voir déjà les ruines. Dans Angers, semer des photos sur le trottoir, comme des empreintes. Créer une série de choses énigmatiques et provocantes, par le biais d'applications téléchargeables depuis l'ennui. J'ai déjà fait tout ça pour de faux, mais c'était vrai. Avec un livreur en vélo qui m'apporte des poèmes. En sourdine, j'entends la mémoire de ces lieux. Au coin d'un poteau, une bière, une discussion sans fin sur des roses alternatives, sans épines. Ou sur les disques de Manset, ou sur les rayures ratées de certains zèbres. Rue Bodinier, la salle de danse est en ruine. Le parquet est sublime. Le grand miroir a gardé les pieds chassés. Place de la laiterie, impasse des roseaux. Place La Rochefoucauld, on dirait un cimetière de voitures. Le midi, comme un magma, le sommet des aiguilles, des horloges. Une voilà abrutie de circulation, de burgers frites, de verres à défendre. Ça bouillonne, on mange un menu ouvrier, mais on reste son propre patron. Demi-tour à droite, des textos au bord du parking, des collages en pagaille, et ça nous fait des selfies pour rassurer les autres. Et toujours le même leitmotiv, comment s'insérer dans la file, comment patienter sans savoir, à la poste, à la boucherie, à l'église, comment se faire désirer sans dommage, sans se blesser au regard. Il y a une voix off dans chaque rue qui te dit comment faire, comment fuir tes semblables. Tu la suis à l'oreille, à l'instinct, et tu te retrouves, et je me retrouve avec toi, puisqu'on se dédouble avec la parole. On se retrouve à aimer ça, ce sentiment de perte, très entouré. Curieuse vie que la vie des sentiments. On a beau faire du bouche à bouche, ça meurt quand même. Des fois ça survit. Des soubresauts dans l'ombre des arbres, sur l'écorce, la trace des couteaux, des mots d'amour illisibles qui passent quelques siècles. Le ciel est un immense clavier. Des jours, ça se tourne comme ça. Les histoires sont là, elles sont dans les touches. Une forme de résilience qu'on se raconte en sourdine. C'est parce que c'est notre destin de s'étourdir, sur des mots, de mourir au silence. Alors coulisse la soirée. De longues flaques, ocres et oranges, en mutation. Dans la maison d'à côté, les enfants du poète jouent au Lego. Ils refont des batailles mythiques, des héros de dessins animés, des robots au sourire triste. Ils s'amusent. Au plus noir des heures,
Le vent me pousse dans les angles des meilleures ombres. La tête me penche sur le cœur. La lune me tire la langue après avoir roulé sur le toit. Elle sait mieux que moi que j'ai commencé pareil avant la naissance, parce que les autres étaient ensemble. Ça suffit pour jeter mes pensées et la merde de toutes les boîtes vocales. Et si la mort imminente me rendait sauvage, j'écrirais pour la dernière fois sur du tuffeau millénaire, avec mes ongles. Oh, il y a une rage dans la fuite, une colère qui tresse des points de vent que l'on laisse derrière soi, une urgence à s'immobiliser dans son crâne, et le plaisir de cracher dans sa propre course, autour de sa peau, de ses vêtements, de ses zones de sentiments. Retrouver le souffle premier qui gifle la mort, avec sa nudité provocante, son sexe plus nu que l'âme à l'intérieur, le regard fixe, cru, qui enflamme toute chose, la rage d'être dos contre le monde, à donner des coups de tête aux aiguilles nichées dans le ventre des nuages. La rage, la rage, la rage d'être seul et de le savoir mieux que les autres. Anéanti dans la nuit, je peux rire dans les images. La lune me borde. Je suis bien entouré.